Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ртәы ааркьаҿны. Адепутатцәа ралхразы аконституциатә закәан аԥсахрақәа, алхратә ценз ашьҭыхразы азакәан аԥсахрақәа алагалара уҳәа ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәоуп. Аҵара аминистрра аԥшьгарала Аҟәа ашколқәа рыбжьара аицлабра мҩаԥган. 75 шықәса ихыҵит Аԥсны афырхаҵа Оҭар Кача-иԥа Ломиа. Адепутатцәа ралхразы аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит. Уи азырхоуп абжьыҭараан асиақәа рҿы агхақәа реиҵатәра, алхратә процесс еилыхха амҩаԥгара. Алхратә ценз ашьҭыхразы азакәан аԥсахрақәа алагаларазы актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥсахрақәа алагалахар, Аԥсны ахадарахьы акандидат 45 шықәса ихыҵуазароуп, адепутатрахь 33 шықәса. Иара убасгьы анаҩстәи аиҭакра ҟалар алшоит, уаанӡа 65 шықәса ирхыԥаз акандидат ддепутатхар ҟалаӡомызт, аха аиҭакрақәа алагалар, депутатхар ауеит 65 шықәса ирхысызгьы. Абарҭ егьырҭ акрызҵазкуа азакәанқәеи имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҟны. Изаамҭанытәу Жәлар Реизара аилатәара амшхәаԥштәахь инаган 15 зҵаара, иара убасгьы даҽа хызҵаарак ацҵан. Аԥсны Ахадеи Жәлар Реизара адепутатцәеи рықәратә ценз аизырҳаразы актәи аԥхьараҿы аиҭакрақәа рыдыркылеит. Убас ала, аҳәынҭқарра ахадахьы акандидат иқәра 35 шықәса аҟынтәи 45 шықәса рҟынӡа инаскьагоуп. Адепутатрахь акандидат 25 шықәса инаркны 33 шықәса рҟынӡа. Ари азҵааразы ажәахә ҟаиҵеит Дауҭ Хәытаба. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит ари ааԥхьара аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәны Аконституциа аиҭакрақәа шаларгало. Избан изызцәырҵыз, ҩыза, азҵаара иумҳәар алшаӡом, ҳауаажәларгьы нас знык мҩынтәым хәыҷык абри аганахьала иақәцәажәахьеит, иалацәажәахьеит, ҳауаажәлар ирҳәо акоуп, иара аҭагылазаашьа апарламент аганахьала ирыӷәӷәатәуп, иалахәу апарламент аԥышәа рымазароуп ҳәа нас ирацәаӡоуп ацәажәарақәа ицәырҵыз, убри аҟынтәи ауп ари азҵаара зцәырҵыз. Гхас иҳамоу, сара излазгәасҭо ала, абри азҵаара аганахьала иахьа уажәраанӡа иҳадаҳкылар акәын, шықәсык анынха, уажә адкылара ҳаналага, еиуеиԥшым акәамаҵамақәа зцәырҵны, аԥырхага аур ҳәагьы сацәшәоит ҳәа аус еицуны, ирманшәаланы иҳадаҳкылап ҳәа убыс агәаанагара сымоуп. Актәи аԥхьараҿы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит. Уи азырхоуп алхыҩцәа рсиақәа рышьақәыргылара аԥҟарақәа реиӷьтәреи ареспублика атәылауаа ралхратә зинқәа инагӡаны рынагӡара алыршареи. Азакәан апроект азырхоуп абжьыҭараан асиақәа рҿы агхақәа реиҵатәра, уимоу алхратә процесс ахьчареи ииашаны амҩақәҵареи. Жьҭаарамза 5 официалла Аԥсны ныҳәатә усуратә мшны ирылаҳәуп. Аныҳәатәи агәаларшәаратәи мшқәа рзы азакәан аҿы уи иашьашәалоу аиҭакрақәа рыдыркылеит. Азакәан апроект аус адулоуп арҵаҩцәа рсоциалтә статус аизырҳареи ауаажәлари аҳәынҭқарреи рыҿиараҿы рлагала азхаҵаразы. Азҵаара ҳазцәырҵит, абас нас иашахома хазы анҵара, аха ҿырԥштәыс иааган 108 жәларбжьаратәи аҳәса рымш, уи иарбоуп, ус анакәха, ԥырхага ҳәа акагь ҳамаӡам, ҳәарада ҳадгылоуп, нас, арҵаҩы иџьабаа ибзиаӡаны иаҳдыруеит, уи аилкаа ҳамоуп. Ауаҩы ихаҭара ашьақәгылараҿы, еиҵагылоу аҿар рааӡараҿы, доуҳала реизҳараҿ, аҵаси ақьабзи реиқәырхараҿ абызшәа мырӡразы арҵаҩы иааникыло ҭыԥ ҳаракӡоуп, уи зегьы иаҳдыруеит. Сгәы иаанагоит, жьҭаарамза 5 ныҳәатәы мшны, арҵаҩы имшны алаҳәара, арҵаҩы изанааҭ ахьынӡаҳараку, уи иџьабаа аҳәынҭқарратә ҩаӡара аҟынӡа иҳаракны ахә ишьатәу аанарԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ишьақәдырӷәӷәеит акоммуналтә маҵзурақәа 50% ахызшәаауа Аԥсны атәылауаа ркатегориақәа. Убасала, уахь иаҵанакуеит ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа, ашколқәранӡатәи ашколтә зеиԥшҵаратә усбарҭақәа рырҵаҩцәа, зылшаратә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа, зхала иҟоу атәанчаҩцәа, иара убас агәабзиарахьчара аусбарҭақәа рҿы аус зуа аиҵбыратәии абжьаратәии амедицинатә усзуҩцәа. Аԥсны аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь адепутатразы акандидатцәа рықәра 25 шықәса инаркны 28 рҟынӡа ишьҭыхуп. Азакәанԥҵаҩцәа уи рыдыркылеит бжьыҭарала актәи аԥхьараҿы. Алхратә комиссиақәа рлахәылацәа рзы ақәратә ценз шьақәдыргылеит 25 шықәса инаркны. Иара убасгьы урҭ ахьышьақәгылоу араионқәа рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа инхозароуп. Алхратә бюллетеньқәа ртекстқәа уажәшьҭа аҳәынҭқарратә бызшәақәа аԥсышәалеи урысшәалеи еиқәыршәалатәуп. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа 66-тәи араунд иалагеит Женева. Аԥснытәи аделегациа анапхгара иҭоит адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц. Уи иалахәуп иара убасгьы ихаҭыԥуаҩ Одиссеи Бигәаа, аминистрра аусзуҩцәа Лаша Аҩӡба, Артур Гагулиа, Сариа Џьапуа, Аԥсны иҟоу ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнак Кан Ҭаниа. Жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа ирылахәуп Аԥсны еиԥш Аахыҵ Уаԥстәыла, Қырҭтәыла, иара убасгьы Урыстәыла еиду Америкатәи Аштатқәеи ООН-и Европа ахаҭарнакцәеи. Археологцәа аԥшаарақәа ахьымҩаԥырго Аҟәа амшын аԥшаҳәа иаҭааит Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәбеи адепутатцәеи. Урҭ дырԥыланы аусурақәа рцашьа рзеиҭеиҳәеит археолог Алик Габелиа. Актәи аԥшьбатәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа артефакт ҿыцқәа ахьаарԥшу аҭоурыхтә ҭынха азҵаара шьҭыхын мышк аԥхьа адепутатцәа имҩаԥыргаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын Аҟәа ақалақь ахадареи археологцәеи аҭоурыхҭҵааҩцәеи. Уаҟа иҟаҵан ажәалагалақәагьы. Иҳәатәуп ари азҵаара аӡбаразы афинанстә цхыраара шаҭаху. Адепутатцәа гәыԥҩык ирҳәеит, ралхратә ҭыԥқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы иазоужьу аԥара ари апроект ацхыраарахь ашьҭра ишазыхиоу. Хымԥада, иацтәи аицәажәара даара гәахәара ду ҳнаҭеит, избан акәзар, апарламент алахәылацәа зегьы еихшакны ирҳәеит, ҳазҿу аус даара аҵакы шдуу, насгьы ари амшын ҿақәа аиҭашьақәыргылара ианалагаз иаарԥшыз абаагәарақәа ԥыхьа ишаарцоз еиԥш акәымкәа, уажәы инагӡаны иҭаҳҵаарц адгылара даара иҳарҭеит. Иахьагьы убри инашьҭарххны иахьагьы абраҟа иааит жәпаҩык апарламент иалахәылацәа, аспикер аԥхьа днаргыланы, ирбеит рыблала иацы ҳазлацәажәоз, аилкаара ыҟоуп. Хымԥада, уи раԥхьа игылоу усуп, аилкаара абри аҵакы шдуу гәаанагарала ари нахысгьы адгылара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит ашкол хәыҷқәа рыбжьара аҭоурых-археологиатә конференциа. Хышықәса иалагӡаны ари аконференциа зхы алазырхәхьоу ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Дара еиуеиԥшым атемақәа алхны аҭҵаарақәа рымҩаԥгара рҽазыршәон, рырҵаҩцәеи дареи еицхырааны аматериалқәа еизыргон. Ас еиԥш иҟоу аконференциа хықәкыс иааннакыло дазааҭгылеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Аконференциа аиҿкаара рыбзоуроуп Аԥсны аҵара аминистрреи Россотрудничество ахаҭарнакреи. Аҵарауааи шәареи аусеицуразы алшара шәымоуп, ҳтәылаҿы иҭуҵааша рацәоуп, шәусумҭақәагьы аинтерес рыҵазароуп ҳәа азгәеиҭеит Ашәба. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыман алшара рпроектқәа рцәыргара, урҭ рылацәажәара аԥашәа аимдаразы. Находки. Так же, как и у вас. Аҽарҵаулоит, абзиабара ааԥшуеит, Аԥсны, аҭоурых, археологиа, шәара иалахәу зегьы, даара ҳшәеигәырӷьоит, шәара шәыԥсадгьыл абзиабара иахьшәылоу, шәара иахьаашәырԥшуа убри аҩыза агәаҳәара. Еиҳа-еиҳа ҳаҽҳарҵауло ҳалагар, еиҳа-еиҳа ҳаԥсадгьыл бзиа иаҳбо, ҭоурыхқәа ҭаҳҵаауа ҳалагар, хымԥада, ҳаԥсҭазаараҿы акырӡа зҵазкуа, макьана иахьа уажәраанӡа ҳҵарауаа ирымԥшаац ҳаԥшаар ҳалшоит. Убри азыҳәа ҳашмаҷу, аҭоурых абзиабара ҳалазар, археологиа абзиабара ҳалазар, акультура абзиабара ҳалазар, ҳбызшәа хацҳаркуазар, еиҳа-еиҳа иаҳзымдыруа ҳдыррақәа еиҳаҳтәуазар, хымԥада, ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳаҵеицәа иашан ҳҟалоит. Аҵара аминистрра аԥшьгарала ахсаалаҿы акәаԥқәа дуроуп ҳәа захьӡу Аҟәа ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра мҩаԥган. Уи азкын агеографиа амаҭәар, иҳәатәуп ишҭыжьу ари амаҭәар ала арҵагатә шәҟәы ҿыц. Афбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысыз аицлабра далахәын Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Урыстәылаҟны есышықәса аҵараамҭа инақәыршәаны ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥыргоит еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзын аицлабрақәа. Урҭ ируакуп агеографиа амаҭәар иазкны Аҟәатәи абжьаратә школқәа рыбжьара раԥхьаӡа акәны имҩаԥысыз аицлабра. Уи аԥшьнагеит Аԥсны аҵара аминистрра. Аицлабра иалахәуп 16 школ, иара шьақәгылоуп ахәҭақәа хԥа рыла. Аԥхьатәи ахәҭаҟны аҵаҩцәа ирыман аҩныҟатәи адҵа, уаҟа дара иаадырԥшыр акәын авидеонҵамҭа аҭоурых ҭыԥк иазкны. Аекран ахархәарала ахәаԥшцәа иддырбон, уи аамҭаз дара ахцәажәар акәын. Аҵлақәеи аҵиаақәа реиҭаҳәшьа убас еиҿкаан, шықәсныҳәак дара-дара рҽеиҭнырыԥсахло ишәҭуан. Абасала, 1951 шықәса маи 1 азы имҩаԥган апарк аартра иазку аныҳәа. Аицлабра ашкол хәыҷқәа рдырра ахьынӡаҵауло аанарԥшуеит, насгьы амаҭәар иахьынӡазыҟаҵо унарбоит. Ахәыҷқәа ракәзар, ргәацԥыҳәаны азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Ари аҩыза аицлабра раԥхьаӡа схы аласырхәит географиа иазкны. Уаанӡа схы аласырхәхьан егьырҭ амаҭәарқәа ирызку аицлабрақәа. Даараӡа сгәы хыҭхыҭуеит, макьаназы ибзиан ҳаиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Агеографиа амаҭәар сара исгәаԥхоит, избанзар ари амаҭәарла ҳара ҳахьынхо аҭыԥқәа еиҳа ибзианы иаҳдырратәы ҳаҟоуп, аӡиасқәа, аӡиақәа, ахрақәа, абри зегьы еиҳа иҵауланы иҭаҳҵаауеит. Ашкол аҿы иаҳҵо сгәаԥхоит, сара исцәыуадаҩӡам агеографиа аҵара. Сҩызцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Ашкол аҿы ҳара иҳарҳәеит агеографиа азы аицлабра шыҟоу. Анаҩс еиҿаҳкааит агәыԥ, ҳгәыԥ аҿы хәҩык ауаа ыҟоуп. Сара, аиашазы, агеографиа амаҭәар даара бзиа избоит. Еиуеиԥшым Аԥсны аҭыԥқәа уаҟа иаҳҵоит. Агәаанагара сымоуп, алҵшәа бзиақәа ааҳарԥшып ҳәа. Зегьы аманшәалара рзеиӷьасшьоит. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рымҩаԥгара шхымԥадатәиу, изызҳауа аҿар рдыррақәа реизырҳаразын. Ашкол хәыҷқәа ирзеиӷьалшьеит аманшәалара. Шаҟа иҵауланы, ибзианы, уԥсадгьыл аҭыԥ хьыӡқәа, аҭыԥ ҷыдақәа удыруа аҟара, уԥсадгьыли уареи шәеимаздо адац уӷәӷәахоит. Иахьа шәара ишәырҳауеит иҷыдоу, иҵаулоу адыррақәа, шәыԥсҭазаараҿы хымԥада шәара шәзы ари бџьархоит. Шәнапы злашәкуа зегьы рҿы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи аиааирақәеи. Мҩамш! Арҭ аицлабрақәа иргәарԥханы рхы аладырхәуеит ашкол хәыҷқәа, рдыррақәа реизырҳара, ирбаз, ираҳаз агәынкылараҿы аицлабра цхыраагӡага дууп. Сынтәа алкаа ҟаҵо иалкааны исҳәарц исҭаху, абри Аԥсны агеографиа, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа ашәҟәы ҿыц ҭыжьуп, ахәыҷқәа даараӡа гәаҳәарыла ирыдыркылт ажәбатәи акласс, аҵара министр иҳарҭаз ашәҟәы. Убриаҟара еиҿкааны еиқәыршәоуп, ахәыҷқәа гәаҳәарыла ирыдыркыло, аҵара министр иҳадыргылт абри аконкурс, иҿыцны иалагылоуп. Даараӡа ҳаргьы гәаҳәарыла иҳадаҳкылт ари аконкурс, ахәыҷқәа азыҟаҵоуп, Аҟәа аҵара усбарҭа иаҵанакуа ахәыҷқәа арҵаҩцәа иазыҟарҵеит ажәбатәи, 10-тәи, 11-тәи акласс акомандақәа аицлабра рымоуп. Аԥсны аҭоурых азҵаарақәа Шьалуа Инал-иԥа ишәҟәы аҟынтәи иаагоуп, агеографиа сынтәа иҿыцны аԥсышәала ицәажәо аҵара апроцесс иалагало ашәҟәы ҿыц иалыԥшаауп. Шьалуа Инал-иԥа адҵа Аԥсҭила аахьынхоз, Абазга аахьынхоз, Мсимиан аахьынхоз, нас урысшәала иаҳа исҳәоит, Великий шёлковый путь, ара амҩа иахьынтә илбаауаз аперевалқәа зегьы убарҭ ирыдҳәаланы ахԥатәи аконкурс ашәҟәы иалоуп, иалаҳхуеит. Иахьа имҩаԥгаз аицлабра Аԥсны араионқәа зегь рыбжьара имҩаԥгахоит аиԥш зеиԥшу ашкол хәыҷқәа реицлабра. Алхас Ԥсардиа, Данил Ханагәуа, Аԥсуа телехәаԥшра. 75 шықәса ихыҵит Аԥсны афырхаҵа Оҭар Качиа-иԥа Ламиа. Аветеран тәанчара дшыҟоугьы активла дрылахәуп ауаажәларратә процессқәа. Иԥсҭазаара зегьы аҳәынҭқарра амаҵ аура иазикит. Оҭар Ламиа диит дааӡеит Арасаӡыхь ақыҭа унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз Кача Ламиа иҭаацәараҿы. Араҟа еснагь иҳаракны иныҟәыргон аԥсуа ҵасқәа, асасдкылара, ачеиџьыка, пату, ҳаҭыр акәын. Аԥсуара ибзиаӡаны, илааӡаны изҳаит Оҭар Ламиагьы. Иара иԥсадгьыл ахь имоу абзиабара иабзоураны, данқәыԥшӡаз инаркны далахәуп амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Оҭар Кача-иԥа дреиуоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аԥхьа иара деибашьуан Аԥсны афырхаҵа Нодар Какубаа напхгара зиҭоз агәыԥ «Скорпион» аилазаараҿы. Анаҩс диасит «Ласточка» ашҟа. Уи аилазаараҿы ихы рылаирхәхьан аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа жәпакы. Сара идуны иҭабуп ҳәа расҳәоит, иахьа абас ҳахьазгәарҭаз, аринахысгьы Аԥсны ахьчара аҭахымхо Анцәа иҟаиҵааит, аха ҳамч-ҳалшара ҳаԥсы ҭанаҵы есқьынгьы ҳазыхиоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчара, иҳалшо аҭынчынхамҩаҿгьы, уаҵә иҳаҵагылоу аҿар реиҵааӡараҿы иҳалшо зегьы гәык-ԥсыкала ус еиԥш ишынаҳагӡо ала агәра шәсыргоит. Ҳҩыза аветеран, џьабаа ӷәӷәа збахьоу Оҭар Кача-иԥа 75 шықәса ихыҵит. Ари ақәра аԥсуа изыҳәангьы даарагьы идуӡӡам, даарагьы имаҷӡам. Зегь раԥхьа инаргыланы идысныҳәаларц сҭахуп сыхьӡала, Амца ахара апартиа ахьӡала, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, иара ишааиҭаху иусқәа зегь маншәалахо абас Анцәа дҟаиҵааит. Ҳара даара ибзианы даҳдыруеит Оҭар Кача-иԥа. Ауаҩы цқьа иоуп, ауаҩы ламыс, аламыс змоу, аҳаҭыр змоу, ахәыҷы иацәажәашьа здыруа, аиҳабы иацәажәашьа здыруа. Аибашьра ианалага, 92, 13 шықәсқәа рзын, нас уи ихы шааирыԥшыз ара Аԥсны иззымдыруа ҳәа аӡәгьы дааӡам, раԥхьаӡа амшқәа инаркны, ижәлар ихьчарц азыҳәан, дахьиз ихьчарц азыҳәан Тҟәарчал ақалақь афырхаҵа, иахьа нас ишыҟоу жәдыруеит, агәыԥ «Скорпион» аҿы деибашьуан, уа Нодар Какубаа игәыԥ аҿы, уахыкгьы ихы дымҩахаӡакәа, ҳаӷа иқәцара азыҳәаны иааилшоз зегь ҟаиҵеит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы Оҭар Ламиа активла аҳәынҭқарра аԥсҭазаара далахәуп. Иара дыруаӡәкуп аполитикатә партиа «Амцахара» аиҿкааҩцәа. Аамҭак азы апартиа ахантәаҩысгьы дыҟан. Оҭар Кача-иԥа шықәсы рацәала аус иухьеит ареспублика аҳазалхратә маҵзураҿы. Иарбан усзаалакгьы Оҭар Ламиа аҭакԥхықәра ҳаракыла дазнеиуеит. Ижәдыруеит, еиуеиԥшым аусурҭақәа рҿы аџьабаа ибахьеит ҳаԥсынра азыҳәан. Атаможниа ҳәа ҳазҿу, убраҵәҟьа даара аус иуит акраамҭа. Уи анаҩс, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿгьы аџьабаа ибеит, аус иуит. Иахьа нас иара иԥсишьоит иаҳа, аԥсшьара аганахьала ихы азикит, аха абри ҳаԥсынра, нас џьара иҽеим усқәак анаҟало, аҭагылазаашьа аныцәгьахо, убри дазҿлымҳауп есымша. Нас акы анаҳзеилмыргалак, аҵыхәтәанынӡа иара ҳиазҵааны, абри ихшыҩ ҳазхәыцны, убыс ҳанацныҟәоуп. Арҭ рҩызцәа ауаа даара имаҷуп Аԥсны. Иахьа нас ижәбоит ҳакәша-мыкәша аҭагылазаашьақәа шыҟоу Аԥсны нҭыҵгьы, аибашьрақәа рацәаны ицоит, убри есымша хьаас имоуп иара, избанзар амҩа ҳазнысыз убри зегь даара еилкааны имоуп, убри есымша игәаҿы иааганы убригь далацәажәоит ҳанеибабо, ҳаԥсынра ҳаԥхьаҟа иҿиарц иҭахуп, иҵегь еиӷьны, иҵегь ҳаиӷьны, ҳаԥсынра ҳауаажәлар иқәынхо, уаҳа аибашьра рымбо абас иҟаларц, убри аҩыза ацәажәарақәа роуп есымша иудигало. Оҭар Кача-иԥа аԥсҭазааратә ԥышәа беиа змоу уаҩуп, иажәа иазыӡырҩуагьы имаҷым. Ареспублика аҩныҵҟа аханҭаҩынҭарақәа аныҟоу иара иабжьгамҭа еснагь иҭышәынтәалоуп, рҳәоит ибзианы дыздыруа иҩызцәа. Есымша џьара гәамаҵамақәак аныҟоу, џьара иакәым ишьақәгылан аамҭа аныҟалалак, убраҵәҟьа ихшыҩ ҳалаҵаны, иаҳа ишеиӷьу, иаҳа ирманшәаланы, абри иаҳа еиӷьу амҩа алхны, абас есымша ахшыҩ ҳазҭаз иоуп иара, иахьагьы аӷьараҳәа дҳавагылоуп нас. Убри иуаҩра, иҟазшьа, убри ауп убри аҩыза аҟазшьақәа илазҵаз иара иԥсҭазаараҿы. Иахьатәи аамҭазы Оҭар Ламиа дынхоит Арасаӡыхь, ақыҭанхамҩа инапы алакуп. 75 шықәса аԥсуа хаҵа изы иқәра дуум. Аиубилиар иҩызцәа изеиӷьаршьоит ақәра-анҵыра рацәа, агәабзиара, аманшәалара. Алиас Корсаиа, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ииубилеи идырныҳәалеит Аԥсны афырхаҵа Оҭар Ломиа. 75 шықәса иагьырацәам аԥсуа ишықәсынҵыразы, аха иагьмаҷым аԥышәа аиуразы. Шәара аԥсҭазаара аԥышәарақәа зегьы ириааиз, ламысла, уаҩышьала, гәыблыра зыԥсадгьыли зыжәлари ирзыҟоу шәоуп. Аԥсны афырхаҵара ахьӡ ҳаракны иныҟәызго Оҭар Ломиа агәабзиара ду, агәашьамх, агәҭынчра, аҭаацәаратә ҭышәынтәалара изеиӷьаҳшьоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥшьаша, хәажәкыра 19 рзы Аҟәа ахәҭак ӡыда иаанхоит. Ешба имҩа, ажәытә ҳабла аџьармыкьа ВМ алашарбага ӡыда иҟазаауеит. Уажәы амш еиԥшрахо еилаҳкаап. Аԥшьаша, хәажәкыра 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ишәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Ҽынла 15-20, уахынла 2-7 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш аикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.